vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 dollars. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Kunwi, kunti, igad i d-ttwalin Tamazɣa Monde TV, anda ma tellam, akken ma tellam, azul, ansuf yes-wen. Ihi, ass-agi s lferḥ d ameqqran ara d-nemlil d yiwen unaẓur d ameqqran, anaẓur i yesɛan ccan di ccna n teqbaylit, wagi d Mass Ɛetmani, pour, yeɛni, igad i t-iḥemmlen ssawalen-as Dda Ḥmic, lameɛna isem-nnes aḥeqqani Ayt Ɛetman Mḥemmed, i ilulen le 11 septembre 1945, dagi di taddart Uzaknun. Zaknun, Zaknun. Zaknun. Taddart Zaknun, lɛerc n At Buɛkac. Buɛkac. Dagi deg At Wasif. Azul, ansuf yes-k, Dda Ḥmic. Azul fell-ak, lɛeslama-k. Voilà. Dda Ḥmic, yeɛni, ad nqasi kan cwiṭ cwiṭ si temẓi, xaṭer neẓra akken i zik imdanen qlil win ara yecnun. Llan di zzman-nni win ara yecnun, am akken yeffeɣ i lufeq n taddart, i lufeq n Leqbayel, llan igad ula d ismawen-nsen ttbeddilen-d. Tura acu akken i ɣ-dagi, nekkni ur d-nufi ara annect-agi. Xaṭer puisque iɣenna Sliman Ɛazem, iɣenna Ṭaleb Rabeḥ, yella Kamal Ḥemmadi, daɣen zgel ur t-id-nniɣ ara. Kamal Ḥemmadi, ibeddel isem-is. C'est un grand parolier, voilà, u d afennan, aṭas i yellan, aṭas i tettuɣ. Wigi akk zwaren-aɣ zik. Ça veut dire, u daɣen ad ak-d-iniɣ, Leqbayel, seg wasmi i d-tlul yemma-s n ddunit, d icennayen. Axaṭer acuɣef? D icennayen, nekkini cfiɣ-d asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, ttwaliɣ timɣarin, ttwaliɣ tilawin, ma yella la ẓẓadent, ad cnunt, ma leqḍent zzit ad cnunt, ma la tthuzunt mmi-tsent di dduḥ ad cnunt, ma la leḥḥunt ur tala ad cnunt. Alors, dayem cennunt, ça veut dire, ccna-agi ixleq-d ur teqbaylit. Voilà. Hatan. Ula d isefra. Isefra tura, ama d ayen yeɛnan isefra, sefruyen akk teqbayliyin, sefruyen akk Leqbayel, ayen yeɛnan rriwayat, xedmen akk rriwayat, sseḍsayen akk-lli, xedmen-d akk-lli ayen ttwalin d wayen imi ttḥussun. Nekkini seg wasmi i d-cfiɣ, i ẓriɣ belli tamurt n Leqbayel teɛmer ala s ccna, teɛmer ala d rriwayat, teɛmer ala s isefra, teɛmer, voilà, alors, ur d-ufiɣ ara belli win ay icnun, balak, llant tudrin akken balak, dépend ad tecnuḍ akkagi, u daɣen ccna yemxalaf. Tura, bac ad tecnuḍ, nekkini cniɣ ɣur yiwen, acḥal ayagi, iruḥ-d ɣur-i, yenna-k: "A Ɛetmani, ad i-txedmeḍ tameɣra, lumaɛni awi-d kan ayen ilaqen." Ça veut dire ayen ilaqen, nekkini fehmeɣ. Fehmeɣ, ça veut dire, yesɛa lejdud-is dinna, yesɛa leɛmum-is, yesɛa imɣaren dinna, balak llan même lḥeǧǧaǧ, llan, voilà. Alors, nekkini cniɣ-d kan ayen illan, voilà. Ça veut dire, dagi i k-qqaren medden meḥsub, mi ara tecnuḍ, llan ayen yettawin, d annect-agi. Bac ad tecnuḍ kan, ad themmleḍ ayen i d-yefka uqerru-k, non. Ilaq ad textireḍ d'abord, ma truḥeḍ ad tecnuḍ, ad twaliḍ d acu i d-izzin i tmeɣra-nni, d acu i d-izzin i umkan-nni deg ara tili tmeɣra, neɣ ara tili lḥefla, ad tmuqleḍ, ad testeqsiḍ d'abord. Voilà. Ad testeqsiḍ bac i wakken-nni ad tecnuḍ kan ayen zeddigen d wayen i ilaqen. Ur d-teqqareḍ ara n'importe quoi, neɣ ad tiniḍ kan akka, ad themmleḍ. Non. Dda Ḥmic, keččini tekkreḍ-d d agujil. Ḥku-yaɣ-d ɣef temẓi-k. Kan ad d-ḥkuɣ ɣef temẓi-w, dagi ad neqqim cwiya cwiya. Acu ay d-ḥkuɣ ɣef temẓi-w? Acu ay d-ḥkuɣ? Kkreɣ-d am akken d-kkren medden, bien sûr, à 5 ans i wwḍeɣ, nekkini wwḍeɣ-d f 5 snin, cfiɣ baba yewweḍ-d kan axaṭer ixeddem di la marine nationale, il était infirmier, yella d afremli di la marine nationale, pendant meḥsub asmi t-wwin ula lɛesker. Yuɣal yewweḍ-d ihlek cwiya, ihlek-d kra la marine nationale, ihlek-d, yewweḍ-d s axxam asmi d-yeffeɣ, yerna kra n wussan akkenni, après iruḥ ɣer sbiṭar, yemmut dinna. Yemmut dinna en 1950, ça veut dire yeǧǧa-d 5 snin di leɛmer. Di lweqt-nni, nekk cfiɣ-d am ass-agi di tudrin, nekkni surtout ɣur-neɣ tura kan ad d-hedreɣ, ma ad d-hedreɣ ɣef tudrin nniḍen, iwet amatr, lmitra i yewwet udfel. Alors netta di Tizi Uzzu i yella, asmi yemmut nesla, ur izmir yiwen ad iruḥ, ur izmir yiwen ad iruḥ sinna. Axaṭer d adfel, iberdan akk qeflen yakk. Tizi Uzzu, akka lmadda-agi, surtout dɣa deg idurar, peut-être plus. Alors, ur zmiren ara ad t-id-awin, neṭlen-t dinna di Rǧawna. Ula d ttawilat xuṣṣen di l'hôpital sanatorium. Dinna i t-neṭlen, axaṭer ur zmiren ara ad t-id-awin. Voilà. A Sidi, amek tɛaceḍ tudert-ik d agujil di lweqt-nni ixuṣṣ lḥal? Tura, tagi ugujil, ɛeddan-d akk fell-as medden. Ulac win ur d-neqqim ara d agujil, win imi yemmut baba-s d agujil, win imi temmut yemma-s, c'est encore pire. Alors, nekker-d akk d igujilen, tura, voilà, nekker-d d igujilen, quand même, illa Rebbi yettɛawan, nɛic quand même, ur teẓriḍ d acu i yellan, c'était la guerre, dɣa di lweqt-nni d lgirra i yellan, lgirrat iɛedda, voilà, akken ɛeddant lgirrat nniḍen, voilà, fa mačči, fa i d-cfiɣ nekkini, 54, 62, aṭas i yemmuten, bien sûr, aṭas i yeffɣen n yemdanen mmuten, acḥal imelyunen i yemmuten, aṭas i yemmuten n yimjuhad, ǧǧan-d aṭas igujilen, ǧǧan-d tuǧǧal, ǧǧan-d arkulli, voilà. U nekkni la nleḥḥu avec. Nekkini asmi kecmeɣ lakul, kecmeɣ lakul s trumit en 52, 1952, deg useggas 62. Mbeɛd ɣriɣ 62, 63, 64, rɣan lakul di la Kabylie. Ruḥ ṣṣbeḥ ad ɣreɣ, cfiɣ-d am ass-a fell-i, xaṭer ittif asmi cfiɣ, asmi sɛiɣ 5 snin, 6 snin, 7 snin d asawen, wala ayen i yellan aggur-agi neɣ cehrayen neɣ tlata. Voilà. Nettmekti-d akk l'enfance-nneɣ. Ben voilà, sserɣen lakul, dɣa negra-d akkenni déjà d igujilen, plus ur zmireɣ ad kemmleɣ leqraya, ulac leqraya, ulac rien du tout. Almi d après, neffeɣ-d ccɣel les vagabonds akkenni nettmenṭar. Umbeɛd bnan les préfabriqués. Fransa tebna les préfabriqués, mais c'était trop tard, umbeɛd ur zmireɣ ara ad tuɣaleḍ lakul, xaṭer segmi sserɣen déjà 5 snin, ad ternuḍ 5 snin nniḍen, 6 snin, simi ad awin, simi xedmen lakulat, nekkni yufa lḥal, ifat lḥal fell-aneɣ. Ihi nkemmel akken ddunit, voilà. Cwiya d le commerce, cwiya, voilà. Sidi, le premier instrument tessneḍ, c'est clarinette. Tura tinna ur ẓriɣ amek i s-qqaren la clarinette, tajewwaqt, mais mačči la clarinette isem-is s trumit. Mbeɛd terriḍ l'harmonica. Sida truḥ ɣer l'harmonica. Sya isem, texdem ccɣel iḍudan akkagi. Ccɣel iḍudan akkagi, tasfart, neqqar-as la clarinette, mais mačči akken tajewwaqt. L'ocarina. L'ocarina. Ẓriɣ ara isem-is. L'ocarina. Voilà, nekkni akka s-qqaren la clarinette, mais mačči akken isem-is au juste. Xaṭer qelbeɣ, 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 ufiɣ mačči la clarinette. Mbeɛd, tinna ncennu-d, cfiɣ-d am ass-agi, nettruḥu ur nexli ma ad rwin zik, zzit teqwa, Allah ibarek. Ttawin medden iwiziwen-agi ad yesɛan aṭas n zzit. Ad nleḥḥu, c'était un plaisir ma nettwali akkenni ẓẓerẓur atan ihemmel-d, lɛibad, wala ikis, wala yettawi zzit. Nekkini ttawiɣ tajewwaqt-nni di lweqt-nni. Lmaɛiṣrat akk ɛemrent, c'est un plaisir. Nekk kkateɣ tajewwaqt, cfiɣ-d am ass-agi, asmi d-issufeɣ Wekkel Ɛmer, Chemin de fer bu wurfan. Dɣa ttawiɣ-d akken Chemin de fer bu wurfan, tajewwaqt-nni, ainsi de suite, umbeɛd uɣaleɣ l'harmonica, lmuziga. Puis, asmi i d-wwiɣ lmuziga, d'ailleurs, il y avait un centre de formation de la jeunesse algérienne, dagi di Larebɛa. Qqaren-as CFJA. CFJA, di 1961 i tkecmeḍ ɣer ɣur-s. Exactement. En 61. Enfin, on peut dire le début 60, le début 61, mais la fin 60, on peut dire ça. Xaṭer aql-aɣ dinna waḥed un an et quelques après, yewweḍ-d cessez-le-feu. Nekk wwiɣ lmuziga ɣer le centre. Umbeɛd, akka, mi ruḥeɣ ad xedmeɣ lmuziga, kinin truḥeḍ ad txedmeḍ, ad tḥefḍeḍ lmitier, ad truḥeḍ ɣer lmuziga. Nniɣ-as tura dagi, nniɣ-as ḥemmleɣ lmuziga, ḥemmleɣ, voilà. Ad ttqeṣṣireɣ lmuziga, armi d asmi n 62. Dɣa tefra lgirra, dɣa neffeɣ-d arkuli si CFJA. Dɣa nkemmel-itt daɣen-nni d amenṭar. Armi d asmi umbeɛd nxeddem, nuɣal nettvoyaji, nuɣal, après, xedmeɣ livreur, livreur, nettruḥu l'est, l'ouest, le nord, nettruḥu un peu partout, si Tlemsan alma d Ɛennaba, Alger, lḥaṣul, nxeddem la livraison, la marchandise akk, la confection, on peut dire ça. Nettawi la confection, neznuzu i tḥuna, nleḥḥu. Tleḥḥuḍ tcennuḍ. Ah, ça c'est sûr. Surtout ma ttḍelleɣ aqerru ciṭṭaḥ n ṭṭfabiɛ deg yiberdan akkagi. Dɣa ad ssuffɣeɣ aqerru kan, yalla ad bduɣ tuɣac. Surtout tuɣac n Ṭaleb Rabeḥ zik, tuɣac n Sliman Ɛazem, tuɣac yakk les chanteurs-agi, akka, tigad ḥemmleɣ, yeɛni, tigad selleɣ irkelli. Et puis, nesɛedda ddunit akken tella. Voilà. Sina di 68, truḥeḍ s icennayen uzekka, keččini, Mulud Ḥabib. Après, asmi i nebda akken irkelli, nniɣ-ak, ɣliɣ-d s lehlak, xaṭer dagi nettlɛab football di taddart, nettṣubbu-d Larebɛa, nekkni ur nessin ara meḥsub ad nḥader iman-nneɣ. On était jeunes, d arrac i nelli mecṭuḥen, nleḥḥu, umbeɛd uɣaleɣ helkeɣ cwiya. Nettlɛab akka l'équipe, nettlɛab bagarre, les jeunes, après helkeɣ. Helkeɣ, après ruḥeɣ l'hôpital sanatorium. Alors, l'hôpital sanatorium, c'était en 65, la fin 65. Ttawiɣ la guitare ɣer dinna. D'ailleurs, cfiɣ-d am ass-agi, sɛiɣ une guitare, d yiwen d azaknun i d-yettxellṣen, nufa-t xedmen la foire en face tonton-ville de la place de Chartres. Anda llant akken lǧur-nni, tella une petite cafétéria-nni timecṭuḥin akk di sserbayen dinna latay, xedmen dinna ayen la foire. Tenna-k ma teɛǧeb-ik, acu i k-iɛeǧben dagi, ad k-xedmeɣ un cadeau, nniɣ-as a weddi lḥu akka, akka, wallah, ad k-xedmeɣ un cadeau, acu i tebɣiḍ? Nniɣ-as, attan ɣur-k la guitare-agi. Netta isem-is Ayt Jidda Waɛmer, si Zaknun, Yexdem, yella gar-asen llan, voilà. Ay Ǧidda Waɛmer-agi, yuɣ-iyi-d la guitare. Umbeɛd la guitare-nni, stentuneɣ akka cwiya. U nekkni nesɛa un coiffeur akken i qqaren-as Xaled Uḥibuc, ad t-yerḥem Rebbi ula d netta. Yestentun akka, c'est un coiffeur, bṣeḥ yettekkar akka, yettamiɣ-t-id. Tagi ma neqqim akkagi, yeqqim ur ixeddem rien du tout. Ad d-iddem tagiṭart ad yestentun, nekkini ttmuquleɣ kan, umi ad ɛni, ça veut dire, sɛiɣ la volonté. Ad ḥefḍeɣ cwiya, cwiya, cwiya. Nniɣ-ak asmi newweḍ l'hôpital. Dda Ḥmic, semmeḥ-iyi kan. Ouais. D acu tḥusseḍ asmi tmusseḍ la guitare? Asmi k-tt-id-yuɣ? Ferḥeɣ axaṭer nekkini iman kan sur place ur sɛiɣ ara les moyens. Mais netta yesɛa les moyens, yebɣa ad tt-id-ixdem cadeau, yefka, yuɣ-itt-id. Uma ass-nni rxisit les guitares. Bah, c'est pas grand-chose, meḥsub, mačči, uma mačči am les guitares professionnelles, c'est une guitare, yeɛni, normale, mais tettawi-d iman-is quand même. Voilà. Alors, nniɣ-ak, nekcem l'hôpital, di lweqt-nni, nekkini, ɣur-i xali cwiya, il est sévère. Sévère, nekkini asmi wwiɣ la guitare, mačči s-xedmeɣ. Ugadeɣ ad tt-id-afen, xedmeɣ yiwen lxir akkagi ddaw umeṭreḥ, yiwen lxir syahi, srusuɣ-tt ddaw umeṭreḥ, tettekkes-id. Bac ama ad iruḥ ad iruḥ de visite, ur tt-id-yettaf ara. Alors, kemmel akken i nedwa dinna di sanatorium pendant 2 ans. Après, nettqeṣṣir dinna. Ncennu, ncennu dinna, ad neqqim deg balcon, yiwen ad iwet tabidunt, wala la guitare, wala lḥaṣun, ncennu, voilà. Yeɛni, ad d-iniɣ, asmi lliɣ di sanatorium, ad as-inin di l'université nella. Sanatorium, il y a des professeurs iṛumyen, dɣa win i ɣ-idawan, vraiment, ixeddem, yettdawi la tuberculose, isem-is Kayaz, ad t-yerḥem Rebbi. Aya, seg wasmi d-ffɣeɣ si l'hôpital après, kemmleɣ lebrid, après, tewweḍ-d, xedmeɣ di sbiṭar d'abord, tewweḍ i bɣiɣ-kem tamezwarut. La première chanson i d-iwwiḍ mliḥ s la guitare, ma tecfiḍ-as? Wwiɣ-d Tebɣiḍ i bɣiɣ-kem s la guitare di l'hôpital sanatorium, rniɣ-d a Rebbi s ddak neḥku. Xaṭer tura, di lweqt-nni, yella uqerru-k d acu i yettmenni bnadem. Alors, ɣennaɣ-d Tebɣiḍ i bɣiɣ-kem tamezwarut, mbeɛd, dɣa ad ttmajiniɣ amek ara ffɣeɣ, amek ilaq akka, ilaq ad ḥluɣ, dɣa, umbeɛd, ad s-hedreɣ i Rebbi. Voilà, nniɣ-as a Rebbi, s ddak neḥku, voilà, ilaq ad ffɣeɣ, ilaq quand même je suis jeune, voilà, acu nessaram arkelli. Après, wwiɣ-tent-id. Et ainsi de suite, umbeɛd, en 68, nɛedda di nnuba n Crif Xeddam, yella Lewnis Ayt Mengellat, aṭas i yellan akk. Slimani. Slimani, Mulud Ḥabib. Aṭas i yellan, Mulud Ḥabib icebbeḥ Rebbi, ur cfiɣ ara ma yezwar nufa-t-in dinna, neɣ aṭas i yellan icennayen. Dɣa teffeɣ Tebɣiḍ i bɣiɣ-kem akken, il a fait le succès, mbeɛd nettkemmil abrid ur zdat. Voilà. Hata. Gar tuɣac yettwassnen, Trebbayeḍ-iyi-d lmeḥna. Trebbayeḍ-iyi-d lmeḥna. Tinna, mbeɛd après, asmi i tenḥa Tebɣiḍ i bɣiɣ-kem, sɛiɣ waḥed six chansons akken i leḥḥunt, Ɛzizt Lḥaǧ Imelk, aṭas akken i, waḥed six neɣ huit chansons, mbeɛd mlak Kamal Ḥemmadi. Après, présenté dinna, voilà, tella taɣect-agi, tella taɣect-agi, ma yeɛǧeb-ik lḥal, ḥaṣel kawda, nniɣ-as c'est pas de problème. Umbeɛd, wwiɣ Trebbayeḍ-iyi-d lmeḥna, six chansons akkenni. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ kan kra imeslayen? Trebbayeḍ-iyi-d lmeḥna. Trebbayeḍ-iyi-d lmeḥna. Teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi ur di tfureq. Voilà. Anda d-yeɣli. Anda d-yeɣli, ufiɣ-tt dinna, yak mleɣbina. Teggul ar da di tɛewweq. Ad tt-nečč dagi, xaṭer ula d lmekti lmeḥna, voilà. Dɣa, taɣect-agi, nɛeddi ɣer Muḥ Ɛetmani, ad tt-id-yecnu. Eh ben. teffeɣ i cceḥna, si temẓi ur di tfura. S anda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina, teggul ar di tɛewwa. Teḍra-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi ur di tfura. S anda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina, teggul ar di tɛewweq. Lmeḥna win ara twet, ɣas ar d iḥiwet, feclen ifadden-is urzen. Ya wid ihennan cirwet, wellah ma ḥlawet, steqsit wi ttwaḥuzen. Lmeḥna win ara twet, ɣas ar d iḥiwet, feclen ifadden-is urzen. Ya wid ihennan cirwet, wellah ma ḥlawet, steqsit wi ttwaḥuzen. Ɣas ma rẓayet am rnuyat, yak tidet yiwet, meḥna tettṛebbi irgazen. Ɣas ma rẓayet am rnuyat, yak tidet yiwet, meḥna tettṛebbi irgazen. Teḍra-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi ur di tfura. S anda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina, teggul ar di tɛewweq. Ɣas ma s leɛtab tettɛebbi, lmeḥna tettṛebbi, acḥal d yiwen i tesɣer. Nekk ẓẓher-iw d imɣebbi, ur yugad Ṛebbi, ḥedd ur d as-yenna acuɣer. Ɣas ma s leɛtab tettɛebbi, lmeḥna tettṛebbi, acḥal d yiwen i tesɣer. Nekk ẓẓher-iw d imɣebbi, ur yugad Ṛebbi, ḥedd ur d as-yenna acuɣer. Deg temẓi beɛdeɣ i Ṛebbi, wid nettḥibbi, zzman iḥemmel lmenker. Deg temẓi beɛdeɣ i Ṛebbi, wid nettḥibbi, zzman iḥemmel lmenker. Teḍra-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi ur di tfura. S anda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina, teggul ar di tɛewweq. Imi tawenza tcennef, dayen nwulef, i d-yusan nini mreḥba. Iẓẓiɣ nwiɣ ad yexlef, mi yemɣi yekref, mačči d win n leɛquba. Imi tawenza tcennef, dayen nwulef, i d-yusan nini mreḥba. Iẓẓiɣ nwiɣ ad yexlef, mi yemɣi yekref, yekref, mačči d win n laquba. Tura d ṣṣber i nwulef, ɛyu neɣ ssaɛef, mi ẓher yenzad i rreḥba. Tura d ṣṣber i nwulef, ɛyu neɣ ssaɛef, mi ẓher yenzad i rreḥba. Tṛebba-yi-d lmeḥna, teṭṭef-iyi cceḥna, si temẓi ur di tfureq. Sanda rriɣ ufiɣ-tt dinna, yak d mleɣbina, teggul ar d-iyi-tɛewweq. Sila temlaleḍ aṭas icennayen, aṭas igad ixeddmen imeslayen. Tuɣac-ik, d kečč i d-ixeddmen imeslayen d uẓawan neɣ la musique, neɣ llan igad i k-yettɛawanen? Non, à part seg-agi d-wwiɣ Kamal Ḥemmadi, à part xeddmeɣ tuɣac ɛla ḥsab akken ttwaliɣ, ɛla ḥsab akken i lliɣ, ɛla ḥsab akken, voilà. Llan akkagi, yiwen yecna, yefka-d akken la chanson neɣ ma snat, nrectifie-tent cwiṭaḥ, qqaren-as Sɛid Si Lxiḍer, axaṭer nettɣimi nekkis, tikwal yettruḥu-d ɣer dagi s adrar, nettawi-d kra n les sujets, yeɛni ayen yeɛnan snat tuɣac neɣ ma tlata akkenni, seddaɣ-tent-id. Voilà. Ḥku-yaɣ-d amek, melmi d-tettas imeslayen d aẓawan, deg yiḍ, deg wass, dɣa keččini akken tzedɣeḍ ddaw wedrar. Ma truḥeḍ akken ad teqqimeḍ ddaw uẓru, dinna i k-d-tettas l'inspiration neɣ amek? Tura nekni, ça dépend melmi i k-d-tas l'inspiration. Tikwal ad teqqimeḍ weḥd-k deg uxxam akka i k-d-tas l'inspiration, tikwal deg yiḍ, tikwal ma tili deg udrar, ça dépend des moments. Voilà, surtout imeslayen, cfiɣ-d lliɣ di Alger kra lweqt akkenni, bac ad nɛawen iman-nneɣ, ad neḥfeḍ lexyaḍa et tout, ur ssineɣ ara mliḥ ad xyaḍeɣ, mais quand même, ttḥettimeɣ iman-iw bac, xaṭer di lweqt-nni ulac les moyens, ilaq ad truḥeḍ la Rivoche, la radio, ilaq ad taẓeḍ Lezzayer, alors, c'est les frais, ma tettvoyageḍ. Umbeɛd, gganeɣ di Lḥarac, u yiwen akken yettili-yi, gganeɣ dinna di Lḥarac, ttṣubbuɣ Lezzayer souvent, ma ad uɣaleɣ akkenni, tikwal nettuɣal di lebis. Nuɣal di lebis, Alger, Alger Lḥarac, fa ixeddem akk le tour d'Alger, am akken ad nini, lebis i yellan yeɛni di Lezzayer zik. Eh ben, di lebis, yezmer ad k-id-tas ccufa. Des mots akka ad ruḥen deg uqerru-k, eh ben, rseɣ dinna di Lḥarac, ufiɣ yiwen n lkaɣeḍ, ẓriɣ ur zmireɣ ara ad t-id-ddmeɣ tura gar kan. Mais bac akken ad cfuɣ fell-as, uriɣ-t sur place dinna, rriɣ-t i lǧib-iw. Lukan am tura ur zmireɣ ara ad ṭṭreɣ lkaɣeḍ n lǧib-ik, yumes, yerfed lɛibad, voilà. Deg daɣen, pareil, ma yella temmektiḍ-d les paroles des fois, tettwaliḍ ad tekkreḍ, ur tesɛiḍ ara stylo neɣ lḥaǧa, eh ben, ddmeɣ-d lkaɣeḍ, ddmeɣ-d, ulac astilu, ddmeɣ tazalamiṭ, ad tceɛleḍ, ad txedmeḍ akka cwiṭ n tsusaf bac ad tesɛi aberkan-nni, ad taruḍ xerṣum un petit mot akkagi bac akken ad tecfuḍ fell-as, xaṭer ma yella tettuḍ, Dda Ḥmic, l'inspiration tettas-d partout. Tikwal ad twaliḍ yiwet n lḥaǧa, ad k-d-tefk imeslayen, ad k-d-tefk la musique, dɣa ḥku-yaɣ-d kan Yebla. Taqsiṭ-nni Yebla dagi deg At Wasif. Tinna Yebla, a weddi tura iɛedda lweqt-is, axaṭer nekni di Larebɛa Wasif heddren akk medden s teqbaylit. Heddren medden s teqbaylit akkelli, mais ɣas akkenni netteffeɣ ɣer berra nessen taɛrabt. Nessen d acu i d imeslayen n taɛrabt, nhedder s taɛrabt i waɛraben, voilà. Mais ufiɣ-d dagi belli la heddren s taɛrabt, d'accord. Mais asmi i d-ufiɣ. Keččini telliḍ di lɣerba di tallit-nni? Lliɣ di lɣerba, asmi d-wwḍeɣ, win mi nniɣ, ttsellim f baba-k, axaṭer qqimeɣ 10 snin dinna. Asmi d-wwḍeɣ, yeɛni ceffuɣ f lɛibad, wa ad cfuɣ f la famille-nni-ines, wa ad cebbheɣ la famille, wa, alors, s-iniɣ keččini, si Buḍar flan u flan, si tfermilt-agi, s-iniɣ ad teslimt baba-k. Akka qqar Yebleɣ. Yebleɣ-agi, nekkni ur ssineɣ ara. Nekkni, Yebleɣ s teqbaylit, c'est autre chose. Dɣa qqareɣ-as a weddi, intedd ad yaweḍ. Voilà. Yakk daɣen teqsiṭ nniḍen, nekkni neqqar lfires. D tamɣart. Tebda di ssuq. Nekkini ufiɣ-d yiwet mačči di ssuq, ufiɣ-tt-id s agaṛaj akken iznuzu lxeḍra. Nekkini ur ssineɣ ara d acu d lanǧas. As-teqqar acḥal lanǧas, dɣa nniɣ-as, oh. Nniɣ-as, acu-t lanǧas-agi? Nniɣ-as, ayagi ɛeddan ttɛerriben imdanen. Tura ula d lxeḍra daɣen ad teddu, dɣa tesla-yi-d, ak teqqar راني في بلادي حرة ونهدر واش نحب. Dɣa tefka-yi-d l'idée, dɣa wwiɣ-d taɣect. Taɣect-nni, asmi tṛad ur tewwit, mi nruḥ di tebɣat, ad nettɛerrib ur nuki. Voilà. I taɣect, awi-tt ula d Dderɣab. Tura, tuɣac akk, ɛla ḥsab akken ttmeyyizeɣ. Awi-tt ula d Dderɣab, ma twalaḍ lḥaǧa teṣɛeb, yeɣli-d leɛǧeb, ad s-tiniḍ awi-tt ula d Dderɣab, ça veut dire, awi-tt ula d Dderɣab. Mais wwiɣ-tt-id f nekkini, d acu i d-ixuṣṣen, d acu i d-ilaqen, d acu akka, wwiɣ-tt-id ɣef yiman-iw, nniɣ-as awi-tt ula d Dderɣel, wehmeɣ ansi d-ɛekkes. Voilà, ça veut dire sanga teqqur. Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 $. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Ataya. Yemma tezla-yi, baba yuza-yi. Keččini ma tewwḍeḍ ddaw, Ɛica weltma. Tufaḍ, tufaḍ ɣer wannect-agi. Yemma tezla-yi, baba yuza-yi. Yemma tezla-yi, tella d tamacahut. Tella d tamacahut, yemma tezla-yi, baba yuza-yi, iwiziwen ččan-iyi. Ɛica weltma, ttxil-m jmiɛ sani. Nekkini rriɣ-tt akken nniḍen. Yemma d l'Algérie, baba le président de la République, wwiɣ-tt-id à ma manière. Ɛica weltma, ça veut dire weltma-nni, jmiɛ sani, ça veut dire ilaq ad teṭṭfeḍ di laṣel-im, ilaq ad tejmiɛeḍ, am akken tura nehder, ad tejmiɛeḍ tutlayt-im, u ad tsemmaḍ i medden, ɣur ma ad tettuḍ. Bac tutlayt-nni ad tesnerni. Ça veut dire, axaṭer ma yella tettu-tt, terwi. Alors, nniɣ-as ilaq ad tejmiɛ sani, ad tejmiɛ laṣel-is, ad tissin laṣel-is, ad tissin taqbaylit-is, bac akkenni ur tettruḥu ara. Akken laṣel ur ttruḥu ara, dɣa di 80, keččini tecniḍ d warraw-ik, d Ɛetmani d warraw-is, anda tiwweḍ teḥkayt-nni tuɣal teḥbes? Taḥkayt n warrac. Anɛam. Taḥkayt n warrac, newwi-tt-id, nekkini bdiɣ lmuzik-agi deg uxxam, une musique, mais avec d'autres paroles, c'est des paroles nniḍen. Bdiɣ ad cnuɣ akka deg uxxam, axaṭer arraw-iw tikwal teddun s adrar, mi xedmeɣ akka, teddun ɣer tmeɣriwin, teddun akkagi. Ak qqaren a Dda Ḥemmic, taɣect-agi, tamurt Imaziɣen, Imaziɣen, alors, mi d-wwiɣ akken la musique, ak qqaren tagi teɛǧeb-aɣ. Ɛni asmi teɛǧeb-iken, tebɣam ad tt-tɣenni? Ah, qqaren lukan tagi la musique-agi teɛǧeb-aɣ, lukan ad tt-txedmeḍ ad tt-nettɣenni nekni. Dɣa nniɣ-as ihi, ad nwali. Après, mačči ayen akken i tt-id-wwiɣ f yiman-iw, kkseɣ le sujet-nni, rriɣ-tt f le sujet-nsen. Ça veut dire, tamurt Imaziɣen, Imaziɣen, i d aɣ-d-ǧǧan, i d aɣ-d-nnan, ça veut dire, ad ḥefḍen d acu i la d-qqaren imeqqranen, les écrivains, les journalistes, wigad isefruyen, d acu akk i d-heddren, ilaq ad ḥefḍen, u ad ttcekkiren, voilà. Neẓra akken tamurt n Leqbayel tesɛedda aṭas n lḥif, dɣa ula keččini tiweḍ-d yiwet taɣect, Zzman a bu tlufa. Amek tuba bu tlufa? Zzman a bu tlufa, taɣect-ik. Mačči d yiwet ad cfuɣ fell-as, argaz n lɛali, teẓriḍ acḥal ayagi i ṭṭaxreɣ i la chanson, c'est 99. Aṭas n tuɣac i d-wwiɣ, mačči yiwet ad tt-id-mmektiɣ. Voilà. Dda Ḥemmic, ma keččini tɛaceḍ di tmurt n lɣerba, mi ara yili tusiḍ-d, tuliḍ imsawal-agi s adrar-agi icebḥen aṭas, d acu i d-tesmektayeḍ? Acu i d-ttmektayeɣ? Ttmektayeɣ-d tamurt-iw, ttmektayeɣ-d imukan i deg ttɣimiɣ, ttmektayeɣ-d temẓi-w, ttmektayeɣ-d leḥmala-nni akk i ḥemmleɣ tamurt-iw. Ẓriɣ qqimeɣ 10 ans, ur tuciɣ ara amundul-agi, ur cniɣ ara 10 ans. 2001, 2011. Asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, nekk sɛiɣ aṭas n les amis, yella Ayt Bumehdi, aṭas, ad t-yekk Rebbi s lxir, atan daymen ttemlili yid-s, nemyussan, ça fait longtemps. Zik yella Belḥanafi, nleḥḥu, dɣa nekk d Belḥanafi, justement, wwiɣ-d la chanson deg udrar, isem-is, Sriɣ i udrar. La, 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 tinna, d ayla-w tinna. Wwiɣ-d, nniɣ-as i Lḥanafi ad d-nawi yiwet ɣef wayen yeɛnan les bijoux berbères. Umbeɛd, netta nekk ssneɣ cwiya, yeɛni les bijoux d acu i ilaqen, d acu ayen at aseggem n timmi, taqendurt n Jijwa et tout, netta daɣen-nni, netta ad d-ihedder sya, nekk syagi, newwi-d la chanson-nni, Uḥeqqa Xelxal. Voilà. D arrac i tt-icnan. D arrac. Nerna daɣen yiwwas nekk d Lḥanafi, mi ara heddren ifehmen. Fkiɣ-asen-tt i warrac. Alors nexdem-itt i warrac, yiwet nekk d Lḥanafi tt-nexdem, yiwet les paroles et musique nekk yid-s, la musique d nekkini, mi ara heddren ifehmen, la chanson-ines, nekkini xedmeɣ-as la musique, wwin-tt-id warrac. Tella taɣect i s-nxedmeɣ dɣa-nni, azul akk ay idurar n tmurt-nneɣ, win nnacid, d nnacid yettruḥu-d Zeɛmum Maɛli, ad t-yerḥem Rebbi, netta c'est un ancien révolutionnaire, yexdem di lweqt-nni n lgirra. Alors, yettɣimi akkagi deg uxxam. Yettɣimi, dɣa yewwi-d azul akk ay idurar n tmurt-nneɣ, dɣa xedmeɣ-tt, xedmeɣ-asen-tt i warrac, i nnacid. Voilà. Mass Ɛetmani, mi ara yili tuliḍ s adrar, iḥeṭṭa aṭas n tikwal dinna ad txedmeḍ chanson, paroles et musique, sur place. Non, sur place, non. Zemreɣ ad txedmeḍ la chanson sur place, non. La chanson. Xaṭer yecbeḥ udrar. C'est l'inspiration. Tura mačči din i nezdeɣ deg udrar. Nettali kan bac ad nqeṣṣer d yerfiqen, bac ad nqeṣṣer d yeḥbiben akken ma nella, akka yiwen ad d-yawi la chanson, Ma ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ dinna, ad tcettiḍ dinna bac ad tawiḍ. Ilaq ad teqqimeḍ dinna, dinna ad tcettiḍ deg udrar, dinna ad tzedɣeḍ bac ad tettawiḍ. Mačči kan yakan ad tawiḍ la chanson sur place. Nekkini wwiɣ-d ay agujil, ttruḥuɣ s adrar, ttawiɣ-d cwiṭ cwiṭ, qqimeɣ deg-s 3 snin. 3 ans ay agujil, susem ay agujil, susem ay agujil sem. 3 ans ay qqimeɣ. Alors, llant tuɣac isehlen, llant tuɣac iweɛren. C'est la musique, ilaq ad k-ikawi ad tessefruḍ, mais ilaq daɣen ad s-tnadiḍ la musique i d as-ilaqen. Mačči kan ad d-tawiḍ la musique si lɣerb, isefra si ccerq. Non. Dda Ḥemmic, d acu ɣ-d-tiniḍ dɣa d sujet-agi, aṭas ad d-yawi imeslayen n teqbaylit, la musique ad tt-id-yawi si Marikan neɣ si Lezzayer. I tura winna mkul yiwen d acu i yettxemmim, mkul yiwen d acu i d tamusni-s, mkul yiwen, voilà. Tura, ifennanen mkul yiwen d acu i d-yettawi. Mais nekkini, ay d-hedreɣ f ayen yeɛni i ssneɣ nekkini, mi ara xedmeɣ une chanson, ad s-d-awiɣ isefra, ad s-d-muqleɣ la musique i s-ilaqen. U tikwal ttruḥun-d ensemble, tikwal ad tebduḍ isefra sya, ad twaliḍ, ad tesṭenṭuneḍ akka weḥd-k, ad teddu yis la musique. Automatiquement. Am tagi taneggarut i xedmeɣ ɣef tmes-nni, sya la xeddmeɣ asefru, sya teddu la musique. Dɣa c'est pour ça ur ara umagi, je peux, zemreɣ ad xedmeɣ mieux. D'ailleurs, umi ḥareɣ ad d-ffɣeɣ, xaṭer qqimeɣ deg-s un mois. La mi, eh ben, taɛekst-nni qqimeɣ deg-s un mois. Voilà, asmi kan akken i terɣa tmes, un mois après, ǧǧiɣ-tt. Voilà, kan akka, xaṭer d leɛǧeb i d-yeḍran, voilà. Terɣa yakk la Kabylie, ma tmuqleḍ, kullec yerɣa deg yiwen ubrid kan akka, d leɛǧeb i d-yeɣlin, voilà. Alors, d'ailleurs, asmi ttmuquleɣ Berbère Télévision, waliɣ d acu i d-iḍerrun irkelli, ruɣ-ten-id deg uxxam. Voilà. Ila anda aṭas n tikwal tadyant ara d-yeḍrun di tmurt n Leqbayel neɣ di taddart, tettmuddu d'inspiration wakken ad d-texdem une chanson. Llant tuɣac i d-nexdem, ur neẓri ara belli ad d-ḍrunt. Xedmeɣ, sliɣ i Ǧerǧer tuɣwas, ẓriɣ ara, en 80, neɣ si 80 d asawen, ur cfiɣ ara mliḥ fell-as. Eh ben, finalement, asmi terɣa la Kabylie, yessawel-iyi-d yiwen. Yenna-k, a Ɛetmani, amek i teẓriḍ belli yekker ujajiḥ n tmes di la chanson-nni i d-tewwiḍ acḥal ayagi, tura atan teḍra-d. Nniɣ-as nekk akkagi i ttwalaɣ, akka i walaɣ, voilà, d acu i iḍerrun d lɛibad, d acu, xaṭer ma d-tiniḍ ajajiḥ n tmes, ad tili lḥaǧa, ad tili lḥaǧa, ama deg ubnadem, ama di lmut, ama ma teḍru lḥaǧa d ugdud. Daɣenni, ad twaliḍ akken ad tiniḍ yettcahen ujajiḥ n tmes. Voilà, ça veut dire, times-agi, il y a beaucoup de choses daxel. Voilà, asmi akkenni, par exemple, n 80-nni, ma ad d-nini, aṭas i yečča ujajiḥ n tmes. Mačči kan dɣa d ajajiḥ n tmes, ça veut dire, ma akken yiwen irɣa si zzɛaf, irɣa seg wayen i t-yuɣen, icaḍ, voilà. Voilà. Ad nɛeddi ad s-d-nsel. Aya tidet anida telliḍ, aya tidet anida telliḍ, la ttsuɣun medden akk fell-am. Ay adrar ma t-id-temmektiḍ, Ay adrar ma t-id-temmektiḍ, yatan izdeɣ-it ṭṭlam. Ay yexdem uɛdaw teẓriḍ, ay yexdem uɛdaw teẓriḍ, hudden-as i ugujil axxam. Yiɣ-itt ṭṭejra n wass, d arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Ččan ucercin n tmes, la ttrun ɣef yemma-sen, la ttrun ɣef yemma-sen. Iṛwaḥ yegguni ɣas d acengu s idis-nsen, d acengu s idis-nsen. Yiɣ-itt ṭṭejra n wass, d arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Ččan ucercin n tmes, la ttrun ɣef yemma-sen, la ttrun ɣef yemma-sen. Iṛwaḥ yegguni ɣas d acengu s idis-nsen, d acengu s idis-nsen. Yewhem umdan di ṛṛay-is, d acu akka yess-iḍerrun, d acu akka yess-iḍerrun. Yewhem umdan di ṛṛay-is, d acu akka yess-iḍerrun, d acu akka yess-iḍerrun. Yeɛreq ula d amkan-is, lehmum ɣur-s yettruḍun, lehmum ɣur-s yettruḍun. Yeɛreq ula d amkan-is, lehmum ɣur-s yettruḍun, lehmum ɣur-s yettruḍun. Ṣaḥet yisem-is, yekkes-d lmal d lqanun, yekkes-d lmal d lqanun. Ṣaḥet yisem-is, yekkes-d lmal d lqanun, yekkes-d lmal d lqanun. Isem-is ṭṭejra n wass, d arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Ččan ucercin n tmes, la ttrun ɣef yemma-sen, la ttrun ɣef yemma-sen. Iṛwaḥ yegguni ɣas d acengu s idis-nsen, d acengu s idis-nsen. Ayen nɣil d tiḥila, ha-t-an irna-d s yiɣmsin, ha-t-an irna-d s yiɣmsin. Ayen nɣil d tiḥila, ha-t-an irna-d s yiɣmsin, ha-t-an irna-d s yiɣmsin. Ansa akka i d-yennulfa, nemmečč abbuh ya lmumin, nemmečč abbuh ya lmumin. Ansa akka i d-yennulfa, nemmečč abbuh ya lmumin, nemmečč abbuh ya lmumin. Mennaw sya u sya, s icuqar n tcenwiyin, s icuqar n tcenwiyin. Mennaw sya u sya, s icuqar n tcenwiyin, s icuqar n tcenwiyin. Sliɣ i ǧerǧer n wass, d arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Ččan ucercin n tmes, la ttrun ɣef yemma-sen, la ttrun ɣef yemma-sen. Iṛwaḥ yegguni ɣas d acengu s idis-nsen, d acengu s idis-nsen. Ya tidet anida telliḍ, la ttruɣun medden akk fell-am, la ttruɣun medden akk fell-am. Ya tidet anida telliḍ, la ttruɣun medden akk fell-am, la ttruɣun medden akk fell-am. D adrar ma t-id-temmektiḍ, ha-t-an izdeɣ iḍellan, ha-t-an izdeɣ iḍellan. D adrar ma t-id-temmektiḍ, ha-t-an izdeɣ iḍellan, ha-t-an izdeɣ iḍellan. Yexdem uɛdaw teẓriḍ, hudden-as i ugujil. ugujil axxam, hudden-as i ugujil axxam. Weɛdeɣ teẓriḍ, hudden-as i ugujil axxam, hudden-as i ugujil axxam. Sliɣ i Ǧerǧer Awas, d arraw-is la d-ssawalen, d arraw-is la d-ssawalen. Yeččan ujajiḥ n tmes, la ttrun ɣef yemma-tsen, la ttrun ɣef yemma-tsen. Rwaḥ, yewwi rṣaṣ, d acengu s idis-nsen, d acengu s idis-nsen. Mass Ɛetmani. Ouais. Tenniḍ-d ɣef laṣel, lameɛna tura igad-agi d-yekkren. Amek i ten-tettwaliḍ? La nouvelle génération. Ihi, la génération, c'est la génération-nni, s acu ay d-ini. Nekkni nekker-d akken i d-nekker, tura wigi kkren-d akken d-kkren. Nitni balak ad ttwalin lḥaǧa nniḍen, nekkni ur tt-nwali ara balak zik, xaṭer nekkni zik, quand même, uḍar n lejdud-nneɣ, ttṛebbin-aɣ, nettaɣ awal, voilà. Mais yewweḍ-d yiwen lawan, tiɣuli ddunit, les internautes sya, les télévisions sya, les voyages sya, ttvoyagen medden mačči am zik. Alors, mkul yiwen acu i d-ittawi, mkul yiwen amek i s-tefka lɛeqliya-s, mkul yiwen daɣenni akken i yettṛebba, mkul yiwen amek i yettṛebba, voilà. D'ailleurs, tura zik, zemren imawlan ɣas lhan-d yid-k akka Rebbi. Mais l'entourage ad tafeḍ diri-t, diri-t, Rebbi neqqim. Voilà. Alors, nekkini cfiɣ-d zik, cwiṭ n la faute di lakul kan akkagi, ad aɣ-pinin, ad aɣ-wten s la règle s afus, ad neqqim à genoux f la règle. Mais tura, yewweḍ-d lweqt, ttreklamin les parents d'élèves, eh ben, llan d arrac i iregmen ccix, i yettmirdin ccix, voilà. Voilà. Acu ad ten-id-kksen? D ayen i yellan. Tzemreḍ ara D acu la tefkiḍ les artistes imecṭaḥ? D acu ad sen-tiniḍ? Les artistes-agi i la d-yettnekkaren. Acu ara sen-iniɣ? Ad sen-iniɣ, ad ig Rebbi, ad nefk kan afud igerrzen, ad ig Rebbi ad tesɣennim, ad d-tawim tuɣac ilhan, ad d-tawim tuɣac, yeɛni, i yeɛnan tamurt, i yeɛnan ttrebga, i yeɛnan leqraya, voilà, d ayen icebḥen, voilà. Neɣ ad d-awin ayen sen-yehwan, daɣen ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen d acu ara d-icnu. D ayen i yellan deg uqerru-s ara d-icnu. De toute façon, ma yella yiwen icna d ay akken d-icna, ay akken d-icna, ad isali, comment dirais-je, wigad i t-itebɛen, wigad i t-iḥemmlen. Voilà. Yiwen ad d-yawi ccḍeḥ, ad twaliḍ llan aṭas iceṭṭaḥen, yiwen ad d-yawi f uqerruy llan agad i s-ittḥessisen, yiwen ad d-yawi f ddunit, llan wihni i yellan am netta, ssexṣaren ddunit, llan wihni i llan ferḥen daɣen ad d-yawi f lferḥ, llan wigad iferḥen, xaṭer temmilanji ddunit, yella mkul, qqaren-ak, ayen yellan akk di ddunit, iḥuza yakk medden, ayen i iḍerrun akk ssnen-t medden, ttwalin-t medden, voilà. Acu nniḍen ara d-iniɣ? Ayen ixdem bnadem, de toute façon, di la chanson, xaṭer ccna yakk d isefra weḥd-sen, ay akken ɣennan, ssan win asen-d-islen. Ama f tayri, ama f lemḥayen, ama f lpulitik, ama f lemḥayen, ama f lɣerba, ayen d-cnan, d'abord, ayen d-cnan kan, ça veut dire, ad tettban wigad wigad i yellan am netta. Xaṭer ulac win nesɛi ara les supporters, ulac win nesɛi ara, voilà, ulac afennan ur nesɛi ara win t-iḥemmlen. Sɛan akk lɛibad wigad i ten-iḥemmlen. Ama d ajdid, ama d aqdim, ama d wayeḍ. Dda Ḥemmic, hḍeṛ-aɣ-d kan ɣef le public-nnek, dɣa asmi txeddmeḍ akkenni les galas, smekti-aɣ-d les galas n Lmugar. Lmugar, nesɛa-d Lmugar, acu ara k-d-iniɣ, d taqsiṭ tameqqrant, mais a wlidi, yagi akk argaz n lɛali, nenna-t-id yakk. Ma d-nettawal akk ass, iẓid bezzaf. Axaṭer, lukan ad tura d-nuɣal akkenni, asmi n Lmugar, d'abord, di Lezzayer, ulac wi yettɣennin s teqbaylit. Rare, anwa i yessurganizin di lweqt-nni? C'est des salles, yeɛni, c'est des salles n lḥukuma, mačči privé. U di lweqt-nni, ttawin-d la plupart, ẓra, c'est des chaâbistes, irkelli, ttɣennin s taɛrabt, llan agar ttɣennin s teqbaylit, am Muḥemmed Lɛenqa, am Deḥman Lḥerraci, am Buǧemɛa Lɛenqis, aṭas i yellan, am agi ɣur-neɣ n Beɣir n Wammas, Ɛmar Zahi, aṭas i yellan ifennanen, ad ten-id-yefk Ṛebbi s lxir, wigad imuhna fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Alors, ulac yeɛni aṭas n les galas s teqbaylit. Voilà. Après, yiwwas, j'ai posé la question à Lḥanafi, comme d netta i ixeddmen l'animation, d netta i ixeddmen uma yesɛa nnuba di Lezzayer, dinna di radio. Yesɛa nnuba, u daɣen ma nruḥ akka nexdem timeɣriwin neɣ ad nexdem lḥeflat, les galas, netta i iteddun, ixeddem l'animation. Netta l'animation bac ad d-yebdu Lḥanafi, ad d-yawi isefra, ad d-yehḍer, yeɛni ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, tagejdit n tmurt n Leqbayel. Ur yessen taqbaylit armi kan dayen. Alors, nniɣ-as a Lḥanafi, nniɣ-as ya ḍebbreɣ fell-ak, on va essayer ad nexdem kra n les galas di Lezzayer, di Lezzayer beddat. Amek i s-qqaren tamaneɣt, i s-qqaren Lezzayer tamaneɣt. La capitale. Voilà, la capitale. Yenna-k amek ara nexdem, nniɣ-as ad nruḥ ad nmuqel le directeur de la salle, ad s-ndemandi. Yenna-k ihi lḥu. Nekkni ad nettemlili di Lezzayer, ad nettili dinna ass-nni, di lweqt-nni din i yezga. Tontonville ad tettemlili. Tontonville, Brasserie de l'Opéra, ad nettemlili un peu partout. Nniɣ-ak nruḥ, nekcem Lmugar, nufa-n yiwen dɣa d aqbayli dinna, netta i yeṭṭfen la caisse, netta i yettilin, axaṭer xeddmen ssinima, xeddmen les galas, xeddmen un peu de tout. Xeddmen le théâtre. Asmi nekcem, nniɣ-as a weddi, ma nezmer ad nẓer le directeur, yenna-k, y a pas de problème. Aqcic-nni yessen-aɣ d'ailleurs, d'abord. Win akken i ixeddmen dinna, yessen d amaziɣ iṣeḥḥan, yettqeṣṣir, iruḥ isawel-as i directeur, iruḥ-d. Yenna-k d acu i tebɣam? Nniɣ-as a weddi, nebɣa ad nexdem un gala uniquement s teqbaylit. Aɣ-d-ittmuqul kan, uniquement s teqbaylit. Nniɣ-as wagi, nekkini, nniɣ-as, je suis chanteur. Nniɣ-as llan des chanteurs yid-i, Lḥabib Mulud, ad t-yerḥem Rebbi, yella Dalil Ɛumar, fell-as yeɛfu Rebbi. Ur ẓriɣ ara ma yella Mhenni di lweqt-nni, axaṭer di Majestic yella, di Bni Xeldun. Bni Xeldun yella. Slimani daɣen ur cfiɣ ara, axaṭer yettili di ṣṣeḥra, yettili di Lezzayer. Nniɣ-as a weddi, voilà, nniɣ-as netta, c'est un animateur, mais c'est un grand poète. Nniɣ-as nekkini d acennay, voilà. Yenna-k ad wen-d-rreɣ s lexbar. Nruḥ-d akka, dans une semaine isawel-aɣ. Dans une semaine isawel-aɣ-d, yefka-yaɣ-d la date i ara nexdem deg wass n lɛid. Deg wass n lɛid, dinna, Leqbayel, teẓriḍ, la plupart irkelli zedɣen di la Kabylie. Xeddmen di Lezzayer. Aya, yefka-yaɣ-d la date-nni, quand même, nettkel ɣef Rebbi, nexdem. Beṣṣeḥ, la plupart i d-iruḥen d les étudiants. Usawen yellan di Ben Ɛeknun. Aṭas i d-iruḥen les étudiants. D'ailleurs, même nekkini ssneɣ waḥed tlata rebɛa di lweqt-nni, seg-sen akk-nni. Bon, llan daɣen kra n les Algérois, kecmen, yeɛni, en famille et tout, mais nniɣ-ak teččur la salle. Nekni di lweqt-nni newwi-d l'orchestre de la RTA, la radio. Llan deg-s Leqbayel, yella Meḥmud Wazza, yella Ɛelyan, yella Ɛmer Arezqi. Tlata-agi i yellan, yeɛni, Leqbayel, lbaqi akk d Aɛraben, c'est des bons musiciens, yeɛni, n radio, la télévision. Aya nesɛedda la soirée-nni tgerrez. Netta tura lḥaǧ-nni yeṭṭfen akkenni ssinima-nni, enfin, la salle Mogar, nihni ttmuqulen bac akken ma texdem la salle. D win i lfayda-s netta. Ma kecmen yimdanen. Alors, yefreḥ, bon, dayen. Nruḥ. Nruḥ, mbeɛd nkemmel Bni Xeldun. Bni Xeldun, ass-nni yella Mhenni, cfiɣ-d am ass-agi, d'ailleurs, iɣenna-d, a win illan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka, d acu d ssebba iniɣem, mi tezdeɣ deg-s twekka. Ssebba yecbeḥ yerqem, daxel mi teldi yerqem. Yecna-d tinna, yella Dali Ɛumar, a sidi, fell-as yeɛfu Rebbi, yella Lmulud Amecṭuḥ. Nɣenna dinna, ma yella wi d-suriɣen ad yesmeḥ, ur ẓriɣ ara, ma mačči yiwet ad cfuɣ fell-as. Bon, tɛedda daɣen bien. Iruḥ nkemmel kra n wussan daɣen, nkemmel-d Majestic. Taya la rentrée n Bab Lwad. L'Atlas. L'Atlas. Daɣen kif kif. Eh ben, tuɣal tezher lweqt-nni, yeɛni, vraiment bien. Lɛibad ferḥen, nekkni nefreḥ, voilà. Iruḥ, ruḥ akkenni, nnan waḥed balak akkenni, 2 mois neɣ ma 3 mois, isawel-aɣ-d umezwaru-nni n Mogar. Yenna-k ad yi-turganizim un gala. Daɣen nɛawed-as un gala i winna, dɣa après, asmi s-nɛawed. Nerna kra akkenni, lechr akkenni, ruḥ-d Lezzayer, kemma ad ɛeddiɣ Lezzayer, din istrasiɣ, yeɛni, la Liberté, ayen en face Lmugar, akkenni. Yuɣal kecmeɣ s aqcic-nni, xaṭer aqcic-nni, bḥal usnen, mmi-s n tfermit, d aqcic yelhan, enfin, myussan, après yuɣal iḥemmel-iyi tout. Amek tettiliḍ a leflani, ça va, ça va? Ayen akka wlidi atan directeur-nni staxreḍ. Oh! Ɛni-as, anwa d-rran-ik? Iqqar rran-d yiwen. Xaṭer winna balak fictif neɣ ur ẓriɣ ara amek. Dɣa rran-d yiwen n uqbayli. Bla seg wass ma iɛedda uqbayli dinna. Les années 70, 71, quand même. Ça fait longtemps. Alors, voilà. Dda Ḥemmic, syin keččini truḥeḍ ɣer lɣerba, temlaleḍ icennayen, temlaleḍ Sliman Ɛazem, temlaleḍ Ccix Lḥesnawi, neɣ anwi temlaleḍ? Ccix Lḥesnawi, ssneɣ-t kan di tuɣac. Leɛmer t-walaɣ, leɛmer t-ssineɣ, ad t-yerḥem Rebbi. Xaṭer nekk asmi iruḥ ɣer Fransa, ruḥ en 1972. Netta balak yella di, ur cfiɣ ara ma, Calédonie. Ma ur ẓriɣ ara anga yella di lweqt-nni, ma lǧiha inna n Nice neɣ anida, mais après iruḥ, déménagé syenna, icebbeɛ Rebbi, iruḥ la Calédonie, hein? Waqila, La Réunion, La Réunion, exactement. Kif Rebbi f ccada. Ma d Sliman Ɛazem ssneɣ-t. Sliman Ɛazem, tura, yettruḥu-d ɣer Paris, akken yezdeɣ ɣer Paris lweqt-nni, netta yettruḥu-d, yesɛa imeddukal, yettruḥu-d ɣer Boulevard de la Chapelle, yettili-as yiwen, qqaren-as Muḥ d Waɛmer. Dɣa wagi yesɛan akkagi l'hôtel de Krim Belqasem, yesɛa brasserie, yesɛa waqila l'hôtel dinna, enfin, l'hôtel ẓriɣ yesɛa l'hôtel. Uma yesɛa dinna même di Paris tura, atan, comment dirais-je, atan ttuɣ amkan-nni. Bon, yettruḥu-d Sliman Ɛazem, yettruḥu ɣer 15e. 15e, zedɣeɣ kra n wussan dinna, kra n lweqt, yettruḥu ɣer yiwen urestaurant, di Dar Lǧabal. Dar Lǧabal-agi, yella yiwen, qqaren-as Ɛebdelqader Buɛduc, Jabuni yeɣran, n Tafsa Bumma di Cebba Rebbi, yeɛni l'origine. Illa Muḥ Aɛrab-agi d acrik-is, n At Uwaddu. Sɛan akken restaurant, akken nettruḥu ɣer dinna, alors iruḥ-d ɣer dinna, yettruḥu-d ɣer dinna. Yiwwas akken i nefṭer akkenni, après, ẓriɣ-t daɣen di dixième, yesɛa Muḥemmed Uzeggan, yesɛa un bar, un bar yesɛa, yettawi-d ifennanen. Iruḥ-d daɣen yiwwas nemlal dinna, d'ailleurs on a pris des photos. Nemẓer yiwwas di les droits d'auteur, waḥed, yiwwas nexdem daɣen-nni. En 74, nexdem agala i l'Académie Berbère. C'était, cfiɣ ara ma le mois de mai 74, d'ailleurs, sɛiɣ l'affiche-nni s dagi. Waḥed rebɛa neɣ ma xemsa iberdan i nemlal akkagi, nettqeṣṣir et tout. Dɣa asmi nexdem l'Académie Berbère, nemlal dinna, nqeṣṣer akkelli, voilà. Yuɣal asmi, la dernière fois, asmi ẓriɣ di les droits d'auteur dinna di la SACEM, di Neuilly. Simi d-wwḍeɣ ɣer tmurt, waqila yerna 2 mois, yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà. Ur k-thedder ara ɣef tmurt, ul-is yerɣa, yebɣa ad iẓer tamurt? Ah, netta yeqqar-as mi ruḥeɣ, ad ruḥeɣ di lbabur. Yenna-d akkenni, acḥal d abrid yeqqar-d ad ruḥeɣ ɣer tmurt, iḥemmel tamurt, bien sûr. Dɣa d ayagi kan i ẓriɣ, yeɛni, ihder-d fell-as. Yenna-k nekk asmi ruḥeɣ, ma yesqeṣṣir s tamurt, mais bon, yesqeṣṣir, yesseḍsay, voilà, alors, sɛiɣ même dagi yiwet la photo-nni-ines dagi, attan, tagi, voilà. Un gala en 74. Tufiḍ-tt dinna? Arusa-nni n gala. Ah non, non, pour l'Académie Berbère. Voilà. Non, llan agad, yeɛni, ttxelliṣen akka cwiya et tout. Quand même, ssefraḥen bnadem, mačči. Saɛdawi Ṣaleḥ. Yerḥem Rebbi daɣen ula netta, ula netta, labas bihan yeqqaren. Netta yella yesɛa taḥanut di baba-s, yeznuzu les cassettes. Stalingrad. Non, Stalingrad. Déjà, netta yella zik di 11e. Netta yesɛa lqahwa, Yeḥya-ten yesɛa lqahwa. C'est les années 72, 73, 74. Mais armi d après, i d-iruḥ, yeḥbes lqahwa, yuɣal yeṭṭef taḥanut n la cassette. L'édition. L'édition, Saɛdawi Fond. Ouais, win di Boulevard de la Villette, di Stalingrad. Fell-as yeɛfu Rebbi. Yella Ǧaɛfer At Sliman, axaṭer netta i yurganizin pour l'Académie Berbère-agi. Ad t-yekk Rebbi s lxir ula netta, c'est un ancien. Taḍeggalt-iw tameɛzuzt. Sid Mesɛudi. Sid Mesɛudi, myussan, ḥesra. Fell-as yeɛfu Rebbi. Faḍma Ɛzizen. Ula netta yexdem, yeɛni, voilà. Mais ula netta tewwi-t kan akkagi, wallah, ma neẓra amek i iruḥ. Ama Allah ibarek, Sid Mesɛud, ama d lmakla, ama d tissit, bla d ssakla. Yettsyan, Allah ibarek, uma iṣḥa. Uma yettqeṣṣir, ma netta yettqeṣṣir lqahwa. Ibrahim Blali. Ibrahim atan ar tura ssneɣ-t, ar tura ẓerreɣ. Ibrahim kan i nemẓer waḥed acḥal-agi, waḥed balak, même pas balak aseggas, nettmeẓra nekk d Ibrahim Blali. Ibrahim Blali d argaz yelhan. Voilà. Ar tura mazal-it. Icebbi Rebbi di Saint-Denis i yezdeɣ. Ibrahim Blali. Voilà. Dda Ḥmic, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Tura aql-aɣ, y a pas de problème. Newwi-d ayen akk nwala, acu i nessen akka nekk, ayen i ilaq ad t-id-nini. U dɣa ula d kenwi, imi d-tusam, lɛeslama-nwen. Merci pour la visite. Et voilà. Tura acu d-yeqqimen ad swet lgazuz, atan, timandariyin llant, taḍili tella, lgazuz yella, ma bɣan ad d-awiɣ latay atan tewwa. Voilà.